Está nevando, chavales. Qué puto espectáculo. Ahí está. ¡Mamá! Tírate para abajo, si tal. ¿No? Tírate para abajo. Aquí 20 minutos más. Por ahí, ¿no? Ahí tienes que dar un trapo de la nieve, joder. Ajá, sí, esto no cuaja. Bueno, por ahí para arriba igual sí. Mira, por allí está todo blanco. Baja bien el Rubas. ¿Ves? Baja bien el Rubas. Ah, ni burt ni polla. Se acaba de dar una hostia ahí abajo. Yo también estoy cansado. Empújame la moto, enciéndela, chaval, y dale al embrague. Pensé que soy su normal ya para no empujar el cacharro, Pues descansamos. ¿Dónde Yo dije que iba a ser duro. Hostia, es chungo, cuidado, no me esperaba yo tanto. Mira, el vestido por ningún sitio es chungo. No, ya, eso ya lo sé. Único el río. Si para esa ruba se la tuve que subir yo, queda como un crack allí. ¡Vamos! ¡Que me coño frío! Dejarlo descansar un poco. Hay que mandarle Gurti. Suave, suave. No, es que quería dos hostias. Aguanta y hostia. Quería dos hostias buenas. Está parpadeando.